Bonjour tout le monde, ça va? Aujourd'hui on va prendre une nouvelle leçon très simple, très facile à comprendre et également très intéressante. Ravi d'être parmi vous, moi monsieur محمد عبد الفتاح. طلاب الأعزاء أهلا وسهلا بكم في فيديو جديد. معكم النهاردة مسيو محمد عبد الفتاح. النهاردة إن شاء الله هنكمل مع بعض Unité 1 titré بعنوان La famille de Rami. La famille de Rami. عائلة رامي أو أسرة رامي. النهاردة نبدأ مع بعض لسون جديدة à savoir لسون 5. في اللسون بتاعتنا النهاردة هنتعرف مع بعض على قاعدة جديدة، صوت جديد وحرف جديد à savoir لسون E ou bien la lettre E. طيب مبدئيا ازاي يا مستر انطق الحرف ده؟ افتح بقك وقول ايه تمام. اقفل بقك وقول برضو ايه. شوف ايه اللي هيطلع معاك. يلا نبداها تاني. يلا افتح بقك وقول ايه. اقفل بقك وقول ايه. شوف ايه اللي هيطلع معاك. شفت اللي حصل؟ يبقى غصب عنك طلع الصوت الاصلي بتاع الايه والصح بتاع الحرف. يبقى دلوقتي لو سون ازاي ينطق الحرف ده عشان محدش يقول لي او واي والكلام ده. افتح بقك وقول ايه. اقفل بقك وقول ايه اللي هيطلع معاك طيب هنشوف الحرف ده في بعض الكلمات والفوكاب اللي هتقابلني في اللسون. باغ اكزومبل une cerise, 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 une cerise. الكريزة أو الكريز. طبعا أخلي بالي أنا بقولها cerise. نطقت حرف الاس زد. ليه؟ عشان جايبين حرفين اتنين فويل، لا لتر اي ولا لتر او. سوريز كريز. le chemin le chemin le chemin le chemin le chemin الطريق. بقولها ازاي؟ chemin chemin le chemin le chemin le chemin le chemin le chemin le chemin الطريق. la fenêtre la fenêtre la fenêtre la fenêtre النافذة أو الشباك. طبعا لها نطقين اتنين. إما أقولها لافن فناتر يعني الإف لازقة في الإن ما انطقش لا لتر أو ولا كده فناتر لا فناتر أو أقولها لا فناتر لا فناتر لا فناتر الشباك. autrefois لا فناتر لا فناتر لا فناتر. بمناسبة الشباك عندي جملتين اتنين مشهورين. اقفل الشباك افتح الشباك. اقفل الشباك ferme la fenêtre ferme la fenêtre ferme la fenêtre. اقفل الشباك افتح الشباك. ouvre la fenêtre ouvre la fenêtre ouvre la fenêtre. طب فين يا مستر الجمل ديت؟ انت حبيبي طفل اللغة سماعي، يعني انت اسمع الجملة خلاص كده انت عرفتها. ferme la fenêtre اقفل الباب. ouvre la fenêtre افتح عفوا. ferme la fenêtre اقفل الشباك. ouvre la fenêtre افتح الشباك. la fenêtre ou bien la fenêtre. le genou le genou le genou الركبة. اقدر انطقها يا حبايبي اقولها كده جنو. بصوا جنو لو جنو لو جنو يعني لا لتر جي لازق في لا لتر ان جنو. او انطقها زي كده لا فونتر لو جنو لو جنو الركبة. لو جنو لو جنو لو جنو لو جنو لو جنو الركبة. le repas
le robot, le robot, le robot, le robot, le robot, le robot. وجبة. Ici je ne prononce pas la lettre S, مش بنطق حرف الاس، بقولها le robot, le robot, le robot. وجبة. La boulette, la boulette, la boulette, la boulette, la boulette, la boulette. طبعا ابن عرس. La boulette, la boulette, la boulette, la boulette, la boulette. Une chemise, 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 une chemise. قميص. أقدر أنطقها شميز. une chemise. بصوا une chemise أو une chemise, une chemise, une chemise, une chemise, une chemise, une chemise. قميص. La porte, la porte, la porte, la porte, la porte. باب. عنده جملتين اتنين مشهورين. ferme la porte اقفل الباب. ouvre la porte افتح الباب. un renard, un renard, un renard, un renard, un renard, un renard. ثعلب. ici je ne prononce pas le trait D, مش بنطق حرف D. un renard, un renard, un renard, un renard, un renard, un renard, un renard. ثعلب. Et maintenant comme d'habitude lis la phrase. اقرأ الجملة زي ما احنا متعودين. طبعا جملة مهمة جدا. Denise porte une chemise. Denise porte une chemise. Denise porte une chemise. Denise طبعا اسم شخص. porte, porte, porte verbe porter يلبس une chemise. Denise porte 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 une chemise. Autrefois je répète la phrase. Lis la phrase. Denise porte une chemise. verbe porter يلبس. Denise تلبس une chemise قميص. un renard, un renard, un renard, un renard. ثعلب. la porte, la porte, la porte, la porte. الباب. عندي جملتين مهمين. اقفل الباب ferme la porte. افتح الباب ouvre la porte. une chemise, une chemise, une chemise, une chemise, une chemise, une chemise, une chemise. la boulette, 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 la boulette. le repas, le repas, le repas, le repas, le repas. وجبة. le genou, le genou, le genou, le genou, le genou, le genou. الركبة. la fenêtre, la fenêtre ou bien la fenêtre. le chemin, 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 le chemin. الطريق. et finalement une cerise, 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 une cerise. Merci pour vous et à la fois prochaine. Au revoir.